Diolch i'r Coleg Cymraeg am alluogi fi i wneud gradd chwaraeon drwy'r gyfrwng Gymraeg. Pan o'n i'n chwilio am gyrsiau cyn mynd i'r coleg, o'n i'n eitha awyddus i wneud rhywbeth drwy'r Gymraeg ac fy niddordeb i oedd chwaraeon. Felly o'n i'n eitha tunnel vision i aros yn y wlad yma a wneud y cwrs drwy'r Gymraeg. A o'n i ddim eisiau mynd dros y ffin i'r pwynt lle o'n i'n bwriadu aros blwyddyn os bydde dim byd yn dod. Ond lwcus iawn oedd Met Caerdydd yn cynnig cwrs drwy'r Gymraeg efo'r chwaraeon. Gan mai ni oedd yr rhai cyntaf i wneud y cwrs drwy'r Gymraeg yn Met Caerdydd, oedd yna dimlad teuluol iawn. Oherwydd oedden ni'n wneud e drwy'r Gymraeg, oedd tua 15, 15 oedden ni'n wneud popeth drwy'r Gymraeg ac oedd yn gret. Erbyn y diwedd, actually, ar ôl ni orffen y 3 blynedd, nathon ni i gyd o'n ni, fynd allan i Benidorm am wyliau, oedden ni mor agos. Uchafbwynt y cwrs i fi o bellfor oedd cael y cyfle i fynd allan i Patagonia yn yr ail flwyddyn. Roedd hyn yn rhan o fodiwl profiad gwaith, cwblhau 80 o oriau ac yn lle wneud e mewn ysgol lleol o gwmpas Caerdydd, gofyn ni fynd allan i ysgolion ar ariannu'n i wneud e. Ar ôl wneud y cwrs astudiaethau chwaraeon, nes i ffindio allan am cwrs gohebu chwaraeon, darlledu chwaraeon eto yn Met Caerdydd ac mae'n Saesneg un iawn, ond mae'n Nghymraeg un well. Felly o'n i'n eitha penderfynol o allu cynnig fy ngwaith i gyd a fy asesiadau a narnau i'r camera a sylwebeth i drwy'r Gymraeg. Felly nes i cael sgwrs gyda'n hiwtor i a chwarae teg iddo fe nath ei ariannu rhywun oedd yn allanol i'r Brifysgol i allu marcio'n ngwaith i. Oedd y person yma ynghlwm gyda'r diwydiant chwaraeon ac felly o'n i'n teimlo fod fi'n cael fy marcio'n deg i fy iaith cryfau. Pymryd apus Coleg Cymraeg, diolch yn fawr am fod yn rhan o'r siwrne.